Եսայի մարգարէի գիրքէն է ընթերցուածս, Յուդայի եւ Երուսաղէմի նկատմամբ տրուած պատգամը, որ Աստուած իմացուց Ամոսի որդի Եսայիին։ Վերջին օրերը Տիրոջ տան լեռը լեռներուն գագաթին վրայ պիտի հաստատուի, բլուրներէն վար պիտի բարձրանայ, բոլոր հեթանոսները հեղեղի պէս պիտի դիմեն անոր։ Շատ ժողովուրդներ պիտի երթան ու ըսեն. «Եկէք Տիրոջ լեռը, Յակոբին Աստուծոյն տունը ելլենք, որպէսզի մեզի իր ճամբաները սորվեցնէ ու անոր շաւիղներուն մէջ քալենք»։ Որովհետեւ օրէնքը Սիոնէն ու Տիրոջ խօսքը Երուսաղէմէն պիտի ելլէ։ Անիկա հեթանոսներուն մէջ դատաստան պիտի տեսնէ եւ շատ ժողովուրդներ պիտի յանդիմանէ։ Անոնք իրենց սուրերէն խոփեր եւ իրենց նիզակներէն հոտոցներ պիտի շինեն։ Ազգ ազգի վրայ սուր պիտի չվերցնէ եւ ալ պատերազմիլ պիտի չսորվին։ Ով Յակոբի տունը, եկէք Տիրոջ լոյսովը քալենք։ Verbum Domini.